Señores, otra vez aquí en Bisauto. 2019 Cadillac. ¿Y se acuerdan de esta? La 2023 Suburban con el cigüeñal. Otra vez. Con el árbol de leva. Por la teoría de género, ¿cómo es que dijeron? Que ahora se cree cigüeñal. El mismo problema. Lifters. Aquí están. Señores, un problema muy famoso entre ellos. Desde que el Flex Fuel fue implementado en los motores 5.3 de General Motors, sufren de la misma razón. Uno, el sistema es netamente una porquería. Sí, es usado para obviamente ahorrar combustible, pagan ciertos cilindros cuando el vehículo se encuentra en una marcha alta, en el último cambio, apagan 4 cilindros, solo funcionan 4, ahorran gasolina y todo bien, todo bello. Hasta que pasa esto. ¿Qué pasa, señores? Ellos tienden a fallar. Es un lifter que es hidráulico, un lifter normal. Esta cápsula de resorte es hasta aquí abajo y el push rod sale desde aquí. ¿Qué pasa? Este tiene, como ven, unos orificios por donde entra aceite. Si escuchan aquí, ese sonido que tiene, cuando el aceite entra, él se llena de aceite y esta carga sale y se endurece por dentro, haciendo que el push rod levante, accione el rocker y la válvula baje. ¿Por qué fallan? Mira, millones de razones. La principal, déficit en su cambio de aceite o aceite erróneo. Miren este patincito o este roller que trae el mismo lifter. ¿Están viendo el daño? Ese mismo daño lo ocasionó en el, no es el cigüeñal, es el árbol de leva. Miren aquí, en el 8, miren la punta, cómo la dañó igual. Eso principalmente. Quiero recordarles que cualquier vehículo, no solamente este, cualquier vehículo que compren desde nuevo, su tiempo de vida útil del motor va a definirse en las primeras 20.000 millas de uso, porque ahí es donde está el mayor desgaste del motor, porque todavía seguimos en fricción de la ensambladora, todavía hay partes de metal que se tienen que friccionar entre sí para crear la forma adecuada y hacerlo. Si hay un pequeño espacio de tiempo donde dejaron de hacer su cambio de aceite o se pasaron del límite de cambio de aceite durante esas 20.000, todo ese periodo, el motor para durar 400.000, 500.000, 1.000.000 de millas, se va a reducir. Entonces, miren todo el proceso que hay que hacer para llegar a los lifters. Ellos van ubicados en una guía donde se insertan de esta manera, por su guía, con el hoyo mirando obviamente a la parte de la lubricación, y dichas guías van insertadas dentro del bloque, en dicho bloque justo al lado de los pistones. ¿Qué pasa? Hay que accesar al motor, hay que invadir todo el motor, como lo pueden ver, remover las cabezas, sacar el plato de selenoide. En la versión 2023, ya no hay plato de selenoide, sino que los selenoides son integrados uno por uno, con un solo switch maestro, un solo conector maestro. Entonces, ¿cuál es la diferencia de la 2023 y la 2019? Que en la 2023, como pueden ver, todos sus lifters, absolutamente todos, son hidráulicos. Todos son larguitos, ninguno es corto, ninguno está recortado, ninguno es más largo que el otro, como los pueden ver. En la 2019, en esa que ven ahí al ladito, solamente son 4, que generalmente, si no me equivoco, es el 1, el 3, 5 y 7. Las versiones que son hidráulicas y los otros 4 restantes son los normales. Generalmente aquellos fallaban mucho en el 1, muchos faltaban en el 7, por obviamente el lag de aceite, la temperatura que se mueven los manifolds, X y Y. El hecho es este: para las personas que tienen este tipo de vehículos, es muy importante el cambio de aceite, porque de por sí el sistema es malo, es muy problemático, y ya ese simple hecho hace que un simple cambio de aceite mal hecho o un aceite no apropiado para el vehículo cause daños de $7.000, $8.000. Y eso es lo que menos queremos. Y para eso hacemos estos videos, para prevenirlos a ustedes. A los mecánicos, ¿por qué no solamente se cambian los lifters y ya? ¿Y por qué tienen que hacer algo tan invasivo en el motor? Hay que desprender muchas cosas y el motor tiene que estar conectado, porque se tiene que leer la relación que hay entre la transmisión y el motor siempre, en el cigüeñal, en el dicho cigüeñal. Este sí es el cigüeñal. Esta vez sí hablé del cigüeñal como es, no todo apurado. El otro problema para los mecánicos, ¿por qué se hace dicha cosa? Porque
Al accesar a este puente ya sabemos que hubo un mal mantenimiento. Si hubo un mal mantenimiento, hay aceite en partes donde no lo queremos y hay aceite irregular que se quemó en partes donde no lo queremos. Ya la bomba trabajó con dicha presión, con dicho aceite, y la otra parte es la bomba que creo que Giancarlo la sacó. Si la ven, ¿verdad? Él tiene este O-ring. Este O-ring es clave. Esta es la versión 2023. En las versiones anteriores, un O-ring más pequeño que es famoso por tostarse, y el tubo de inducción que tiene que pasar desde aquí pierde presión, lo que hace que el motor baje la presión de aceite y haga los daños que hace. ¿Qué pasa? Otra causa muy famosa de estas bombas son sus cheques. Tienen dos cheques puestos internamente que ellos regulan la presión que tiene que subir o tiene que bajar dentro de la bomba por presión, y también electrónicamente desde los solenoides de allá, y obviamente desde el actuador que va arriba con un actuador electrónico montado en el fase del tiempo. Todo esto es importante, por eso se tiene que hacer tan invasivo. Se tiene que meter y estar conectado al carro, porque necesitamos revisar muchas cosas para que el problema no pase de nuevo. Hay que cambiar dicha bomba porque ya he estado trabajando con un fluido que no fue, los cheques que también se dañan, el O-ring, ¿verdad? Después de saber que nuestra base de presión de aceite está bien, tenemos que saberla subir. Primero con la distribución, con los desfasadores del tiempo, con los actuadores del tiempo, el sprocket que lleva arriba, que entre a los canales, suba por los solenoides y entre a los lifters de manera adecuada. Si ningún mecánico que haga esto y le cambie solamente los lifters, señores, lo van a estar viendo anualmente o cada 2 años o cada que se les olvide cambiar el aceite a tiempo. Entonces, son problemas comunes. Chevrolet se quedó mucho tiempo con partes en backorder porque no las conseguían. Y de hecho hay un déficit muy grande de partes en Chevrolet. Afortunadamente tenemos varias ya, como pueden ver. Y como pueden ver también son partes que ya no son calidad americana solamente. No digo que los americanos sean mejores que más nadie, ¿no? Pero sabemos que las partes hechas aquí tienen una certificación, una aprobación mucho mejor. Miren que hay partes que vienen ya ensambladas de México, originales de fábrica. Todo es tal cual hace Delco y General Motors. Entonces, señores, tengan mucho cuidado con estos sistemas. Primero, el aceite, especialmente en las primeras 20.000 millas de vida. Segundo, el tipo de aceite que usan, porque de eso va a influir desgaste, salidas de aceite, quemadas de aceite, todo ese tipo de irregularidades por estos señores que están aquí, los llamados lifters. Recuérdenlo. Mis autos, aquí estamos para, obviamente, servirles, para dejarles saber antes de que le vaya a pasar un desastre como este, porque en el bolsillo duele bastante. Si no, el cliente que nos los trajo nos sigue y él sabe de lo que estamos hablando. Yo creo que muchas personas también lo están haciendo. Giancarlo es testigo de lo invasivo que puede ser. Y obviamente que no es fácil, porque por más que es un motor americano que ha estado muchos años en el mercado, tiene que ser de alta precisión todo lo que estamos montando para ofrecer una buena garantía. Pero obviamente es un sistema que, como lo vuelvo a repetir, si no se trata bien, se va a seguir rompiendo. Y cada vez que se rompa es invasivo de igual manera. Además de cambiar el árbol de leva, no cigüeñal, el árbol de leva. Los sellos de las cabezas, los lifters, los push rods. ¿Dónde está el push rod? ¿No está cerca por ahí para mostrarlo también? Sí. Entonces, todo eso, accesar. Obviamente en la 2023 es un poquito más complicado porque hay que desmontar, especialmente la 4x4. ¿Verdad? Si pueden ver por ahí abajo, está todo removido. Se ve totalmente el cigüeñal, en este caso sí. En la 2019 es igual de invasivo. Solo que, bueno, algunos tornillos cambian. Pero, miren que está cansado. No es un push rod, Entonces, pendiente, gente, no se lo decimos más. Bisauto, aquí estamos para ayudarles. Pendiente con estos nuevos vehículos. Sabemos que mucha gente es fanática de Chevrolet. Si son fanáticos de Chevrolet, todos los sistemas del Flex Fuel, si no saben qué es, infórmense un poquito más y conozcan la maravilla de los lifters. La maravilla o pesadilla, ustedes deciden. Pendiente, gente. César en el teléfono, el Giancarlo y este servidor. Nos vemos.